Цхьа зуда еана Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, зина а дина, цунах бер а хьаьрчина цхьа зуда еана. «Я Расулаллах», аьлла цо, «къад асабту хьадда», аьлла цо. Ша доккха къа дина, «фа акъимху Ӏалайя», шен наказание ехьа аьлла-кх. Дала де бохург хӀокху шен дегӀан тӀехь де аьлла. ХӀун ду и, тӀулгаш тохар ду-кх, марехь и хилла елахь, ткъа Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а юьхь ца яьккхина, цхьа а дона сиза ца йина. Делан Элчано аьлла, хьайн гергарчу хьакхайкхал аьлла, хьа а кхайкхийтина. ХӀара зуда доьзалхочух ю, хӀокхо доьзалхо хьа ма винехь, хьаялийра аьлла. Доьзалхо цо винчул тӀаьхьа, юха и бер дона декхачера сецначул тӀаьхьа, наказание цуьнан я, тӀулгаш тоха хьаялийна и. Цунна тӀулгаш тоьхна, иза елла, тӀаккха иза еллачу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан докъа ламаз дина. Цо докъа ламаз цуьнан деш гича, Ӏумара аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «Я Расулаллах, тусалли Ӏалайха?» аьлла, кхетий хьо. Ахь докъа ламаз до цунна аьлла. То есть муха дийр ду ахь цунна докъа ламаз, зина а дина ма ю аьлла. Оцу меттехь Делан Элчано хӀун аьлла хаьий, Ӏалайхиссалату вассалам? Ӏумар, аьлла цо, «лакъад табат тавбатан», аьлла цо. Ма чӀогӀа дохко яьлла хаьий хьуна аьлла. Ма чӀогӀа и дохко яьлла хаьий хьуна аьлла цо. Цуьнан дохко яьлла дарий, цуьнан тоба. ХӀо Мединатехь волу 70, 70 стагана дӀасадаьккхича, тоьар долуш, оццул чӀогӀа дохко яьлла кхин аьлла. Аллаху акбар. Цхьа а сиза ца йина, цхьа а юьхь ца яьккхина. Вай дин юьхь яккхарий, стаг сизалур ма дац. Йиний стаго преступление, оцунна дӀахӀоттийна наказание ю, и дан деза аьлла. Амма цхьана меттехь яздина яц, цуьнан юьхь яккха еза аьлла, цуьнан сий дайа деза аьлла.